El tema este, en fin, tampoco es que sea muy alegre en sí. Terminó con el asesinato de 13 mujeres sacadas de la cárcel de Ventas, llevadas al cementerio de lo que es la Almudena y tal, ¿no? Pero bueno, fueron 13 ese día, asesinadas, donde habían asesinado antes a compañeros suyos del Partido Comunista. Eran 43 hombres y 13 mujeres. Los días anteriores y los posteriores, bueno, fue la hostia. Hubo muchas mujeres asesinadas, ¿no? Pétalos. Como duele Madrid esta noche, como lloran las estrellas, como la lluvia se hace sangre en la prisión de las ventas, como la tapia del cementerio, las balas dejan su huella, como los actos de venganza hacen la noche más espesa. Ya no se puede su aroma cortar, porque los pétalos besaron el viento. Ya no se puede su lucha olvidar, porque sus nombres recorren el tiempo. Como muere Madrid estos años enterrada en el olvido, como hubo que tragar ocultando lo vivido, como jugaban a cazadores Franco y sus asesinos, como un camión destartalado las llevó a su destino. Ya no se puede su aroma cortar, porque los pétalos besaron el viento. Ya no se puede su lucha olvidar, porque sus nombres recorren el tiempo. Solo se escuchaban respiraciones aceleradas y el caminar marcial de quienes las custodiaban, ruido metálico de fusiles y de correajes, y el corazón desbocado desde el pecho hasta las sienes. Orden de detenerse y de repente darse cuenta que ya no hay abrazo de despedida. Morirán solas a escasa distancia de las cosas que las van a cobijar. Ya no se puede su aroma cortar, porque los pétalos besaron el viento. Ya no se puede su lucha olvidar, porque sus nombres recorren el tiempo. Ya no se puede su aroma cortar, porque los pétalos besaron el viento. Ya no se puede su lucha olvidar, porque sus nombres que no se borren de la historia.